Sathi khan, etia toh hoise koile toh moi enika jaga te punji jai na ase, sabi toh. Ekdom dangerous rasta toh na. Enika danger jaga te ase, ketia pathor giribo koto najane. Toh thik ekta unknown manu ekta, nachine manu ekjon la gari toh thik enika jaga te start nohoi jaise enika koi ase. Toh morom pra tani diu na, olop upor tok koi ase. Toh etu ke olop help kuri dibo. Kile mane bishi danger ase etu jaga toh hoise koile. Ketia pathor giribo najane hoi jaise. Toh etia bi pathor girise koi thakise toh. Etu gari toh hoile olop upor tok tani dibo moi. Tani na olop upor tok side kuri dibo. Sathi khan, etu bia rasta toh pura tani dina, punchai dina ase. Morom lagi jaise. Ekdom etu upor la pathor khan giribo nishina ase toh, rasta toh. Toh tani na yate toh punchai dise. Yate para toh etia sathi bi tension nathakibo. Apuni namai time te na, etu gari ekta toh log pabo de niche te. Etu iman tok tu taila etu gold color na, sona color lagai kena ase, tripal banda nai gari toh. Acha, acha, 1109 toh? Oh, sporting ekta eneka color lagai ase tai. Acha, acha. Taike ekbar koi dibi. Thik ase. To khushi hoise la etia to? Khushi nakobi Daju aro. Bishi khushi paise moi. Nai.